Je viens d'un pays qui n'existe plus. Je ne peux qu'à peine imaginer. Des terres de l'Est, le froid est pinçant. D'un aqueduc qui faisait trembler mon père dans ses cauchemars d'enfant. Je viens d'hommes et de femmes qui ne sont plus que des photos. Mine grise, insaisissable. C'est le petit peuple de Chaumont, dans l'impasse de Châteauvillain. Ça sent la gouaille et les destins serrés. Les enfants sont partout, ils poussent comme des champignons, ça ne tient plus dans les maisons. Je viens d'un monde qui sait ce que c'est que de se tordre. Et avec ça, en plus de la misère, en plus du dos voûté, il y a la guerre. Les hommes partent, les bombes tombent, et l'ennemi approche. Il faut partir. L'exode, sur les routes de France. On a marché la peur au ventre. Mon père nourrit son braille en appelant le sein. Et dans ces charrettes surchargées, la peur se sentait jusque dans les tétés. Je viens de cette foule de couvertures, de sacs, de valises mal fermées, qui se pressent en direction d'Orléans, où l'on sera accueilli par l'oncle ou la tante. Là-bas, si on y arrive, on retrouvera peut-être aux côtés des cousins la joie simple de plonger dans les eaux de la Loire. Je viens du chemin de fer et des vieilles locomotives à charbon. Aimé et Marius suent sur des machines gourmandes qui demandent toujours qu'on les nourrisse à pleine pelletée. Paris, Bâle, vie de cheminot taiseux, aux mains musclées. On veille sur des camarades à qui on parle plus qu'à ses propres enfants. Et il reste de ces vies un visage épais, au nez de boxeur, et de ce nom que je porte, Godet. الو كل من تتشاوي ام باشم صغير جانت كل من تتشاوي تتشبي تركوي الفرنسا مداي لفرنسا تتشبك داي كم درباس انجلستاني دو كنجي نظام داي تمن بقر از حتم هيبي كم داي دوا بقرن از استيبابي خو خوش بداي خماش امشي ترى مثل كل من اسقبان شافت تمن بقر Les mots sont vieux, comme la souffrance des peuples. Il y a des vies entières, passées sans jamais connaître répit, ni lumière. Harassement de naissance, il faut aller chercher de l'eau, creuser la terre qui ne donnera rien, n'en peut plus de sécheresse et voudrait mourir, elle aussi, ou boire à l'infini. Il faut survivre aux maladies, de celles qu'on attrape dans les rues éventrées des capitales immondes, de celles qu'on se transmet, de celles qu'on respire en famille, attachées aux jambes d'une mère, à ses seins, à ses bras, la mère qui n'en peut plus.
mais se lève chaque matin en attendant de finir. Il faut vendre son corps, mulet assommé de travail pour les hommes, putain pour les filles qui auront à 20 ans l'air d'en avoir 40, et à 40 un avenir de cercueil. La fièvre les mangera, se goinfrera de leurs parties humides, des manses, des muqueuses rongées par le feu. Il faut vivre. Cela s'appelle ainsi. Bataille de grâce contre l'oubli. Il faut tirer sa peine de vie chaque jour, recommencer. Il n'y a pas de regard sur eux. Il n'y a que des jours et des nuits qui se succèdent. Et les mots ne savent pas dire cela. La vieillesse de 20 ans. Les mots ne savent pas où en renoncer. La colère. Faites qu'elle ne nous quitte pas. Face à l'engloutissement des peuples, la colère. Pour ces centaines de milliers de vies qui n'ont rien, ne vivront rien, et disparaîtront, sans que le monde ait seulement remarqué qu'elles étaient nées. Faites place à la colère! Que le mot puisse la dire! De prière, il n'y en aura pas. Pas de celle que vous connaissez, de celle que vous chantez bras ouverts, visage tourné vers le soleil. Et qui ne servent à rien, n'ont jamais servi à rien qu'à verser les armes. Nous avons des appris à prier. Les dieux ont été appelés, souvenez-vous. Dans toutes les langues, les dieux ont été suppliés, genoux au sol, murmures glissés, sanglots de détresse. Les dieux n'ont pas eu pitié, ou n'ont pas entendu, ou ne comprennent pas les langues que nous parlons. On détournait le regard peut-être. Ils se sont mis à pleurer à leur tour. Les dieux, peu importe qu'ils soient révoqués, Il n'y aura de prière que celle que j'invente. Je la prends du fond des âges. Je l'embrasse, lui murmure ce que j'ai vu. Il n'y aura de prière que celle que je nomme Korchak. Je la veux rauque. Je la veux épaisse comme les voies anciennes et ample comme les montagnes du début des temps. Korchak, prière des peuples pour les vies trop vite avalées, le temps de naître, d'avoir faim, de chercher à vivre, et puis plus rien. Korchak, comme les monts mésopotamiens où les aigles sourient de n'être pas des hommes, comme le silence des villages brûlés après les pogroms. Korchak, pour les enfants noyés, les grandes léproseries et les bidonvilles de prostituées. Korchak, prière à aucun dieu, aux hommes seuls. Que les engloutis ne soient pas oubliés, leur vie ne sera pas sauvée, mais qu'elle reste dans nos mémoires. Korchak, pour vous, hommes, femmes, troupeaux humains, blottis, écrasés, nous vous porterons encore, même si cela nous casse le dos. Petites gens qui auraient pu devenir destins, familles entières qui n'auraient connu que l'appétissant jour, l'appétissant faim et le harcèlement des jours.
l'humanité devient de plus en plus lourde au fil des siècles. Korchak. Je dis le chant sans Dieu. Je le glisse en terre. Je dis juste cela. Vous avez été, même trop vite, même pas assez, vous avez été. Je dis Korchak, le dernier don à celui qui n'a rien. Le poème pour que toutes les vies soient comptées. D'abord, il y eut ce pont à Peshkabour, vers lequel nous avons marché. Et plus rien ne pouvait nous arrêter. Ni la fatigue de toutes ces heures de fort, ni nos enfants qui traînaient des pieds, se plaignaient, voulaient qu'on les porte. Ni même la chaleur du mois d'août qui frappait à la verticale et écrasait nos destins. Nous avancions, les yeux plus grands que le monde, vers le pont qui nous sauvait. Et plus il approchait, plus nous nous pressions. Réflexe irraisonné, vieille crainte de peuple qui sait que les frontières se referment parfois brutalement sur des hommes, effaré d'être resté du mauvais côté. Chacun craignait d'être celui-là. Nous sommes passés, sans en croire nos propres yeux, persuadés dès lors que nous laissions la guerre derrière nous, qu'elle restera là-bas. Dans nos villages vides, tournant avec colère, jusqu'à mourir de faim, puisqu'elle n'avait plus nos vies à manger. Nous étions des milliers, accueillis par nos frères kurdes, d'une même mémoire de montagne et d'adversité. Nous étions des milliers avec nos valises ventrues, nos affaires empilées, nos corps encombrés de tout, soulagés d'être passés hors de portée pour la première fois depuis 2 ans, de l'avoir récité du malheur. D'abord, il y eut ce pont à Peshkabour qui nous enlevait des terres où nous pouvions souffler. Nos frères kurdes, d'aussi loin que nous, ont porté nos valises, ont fait monter nos mères à l'arrière des camions. Ils ont donné des sourires à nos enfants et nous ont escortés jusqu'à celui qui nous destinait. Kavergosk, celui-là et tant d'autres, ça et là, des terrains où nous pouvions nous installer. Et nous nous sommes assis pour cette première nuit, à même la terre, sans rien d'autre autour de nous que notre vaste soulagement. Plus tard, il a fallu se relever et construire le camp. Tout est à faire, mais cela ne nous effraie pas. Les tentes sont nées les unes à côté des autres. Ils ont disposé des latrines et creusé des tranchées. Une vie nous attendait à Kavergosk, qui apparaissait petit à petit. La vie s'est organisée. Nous étions bien, même sans rien. Mais le temps a passé, de jour en jour, de semaine en semaine, et l'hiver est venu.
دسته باو مجدکم سلاو ده خوشکو برم دای دور بون دشواره دوزا ولاچ bir nakim دل خوازه وگره چه بکم نکارم Kuremin beseve gere Kuremin beseve gere Çaveminlere de katiya Vespir bu mebavete kal Tiru taleş bomeşiyan Kuremin beseve gere Libenda teme Vespir bu mebavete kal Tiru taleş bomeşiyan Kuremin beseve gere Libenda teme Vesfir bu mebavete kal Tiru taleş bomeşiyan Kuremin beseve gere Libenda teme Es hayran neli es kurban dayı roşekte Es hayran neli es kurban dayı roşekte Bechem beşer ve la tazat roşekte Bechem beşer ve la tazat roşekte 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 Roşek roney roşek bir şey roşekte Roşek roney roşek bir şey roşekte Roş roşameye Nous sommes là, silencieux, depuis de longues heures déjà, sous le ciel de matin, réunis par petits groupes, tirant sur une cigarette ou jouant du bout du pied avec un cueil. N'attendez pas de nous que nous parlions. Nos mots n'ont plus de force contre le monde. Alors nous le gardons pour nous. Nous écoutons le vent qui fait trembler la toile des tentes. Camp de bâches blanches en longue colonne monotone. Le vent qui siffle, s'engouffre partout et nous rend fous. Nous écoutons pour nous habituer à sa présence, à son haleine, car nous savons, nous l'avons compris dès le premier de jour, qui sera notre plus grand ennemi. Seul le vent est chez lui ici, qui devant la pente et fait claquer les drapeaux, et nous obligeant à entrer la tête dans les épaules. N'attendez pas de nous des mots. Non. Soit que nous soyons côte à côte, ou que nous restions dans nos tentes. Nous sommes tête basse et chimpillés. Nous restons penchés sur nos souvenirs,
Nos vies là-bas, nos sourires, nous les gardons pour nous. Qui en voudrait si nous vous les disions? Le vent les amènerait, ils s'éparpilleraient sur la colline, finiraient à terre, comme des cerfs-volants d'enfants déchirés, souillés par la boue. Seule la boue est chez elle ici. Flaque brillante qui vous a les pieds pour vous faire glisser. Trou profond qui vous avale jusqu'à la cheville. Seule la boue est chez elle ici. La boue glaceuse, argileuse, épaisse et collante, qui fait de nos chaussures, lorsqu'elles sèchent, des vestiges compacts comme fossilisés. Seule la pluie est chez elle ici. Elle tape sur les bâches avec minutie, et cela semble ne jamais devoir cesser. Et nous fait rentrer dans nos tentes, tête basse, dos pliés. Que sommes-nous devenus? Nous étions forts, pesant nos mains de pierre. Nous étions pères de famille, au sourire large, des prodiguant des conseils et veillant sur la tête de nos enfants. Nous étions hommes de travail, courageux à la peine. Nous étions combattants parfois, pour que notre peuple ne soit pas qu'un homme, que ce l'on transmet de père en fils dans le secret de veiller, mais une terre aussi. Nous étions un groupe de fêtes, danse entre frères et amis. Que sommes-nous devenus? Lassitude des jours qui passent sans travail, lassitude d'un corps qui se fatigue toujours plus à ne rien faire. Nos enfants nous regardent, qui cessent de le faire par pitié. Nous ne sommes plus qu'un dos, une démarche traînante. Nous, hommes travail, large dans la vie, au regard clair comme les ciels de montagne. Nous sommes inutiles. Nous portons nos enfants dans nos bras. Nous contemplons nos ciels gris de destin. Vie de bidon qu'il faut remplir d'eau, de kérosène. Vie de pelle pour creuser les rigoles et déjouer les ruses de la pluie. Vie de marmailles les uns sur les autres, comme des porter des cheveux sous la tente. Et cette chaleur au moins, qui donne une odeur. Personne ne nous l'enlèvera. Vie de l'ange qui pente entre nos tentes, ou le long de grillage exhibant notre misère. Nous comptons les pantalons et les pulls que nous n'avons plus. Nous comptons les affaires laissées dans nos maisons, dans les tiroirs de nos armoires. Car nous avions des armoires. Il nous vient à pleurer en y repensant. Nous nous levons chaque matin, insultant le vent qui se plaît à nous user. Nous voyons nos enfants mal couverts, ils seront malades.
parce que l'hiver viendra. Nous savons, certains des plus jeunes, que le froid emportera dans nos bras déjà un enfant écrit de mort. Nous les mitouflons dans une couverture qui ne choque plus son corps. Nous devons alors nous résigner à cette vérité qui nous coupe les jambes, nous gerce les lèvres et nous assèche comme du bois mort. Seul le vent est chez lui ici, qui s'appelle
Si jamais un jour tu nais, ne crois pas que le monde se serrera autour de toi, pressé de voir ton visage, dans une agitation de grands festins. N'imagine pas qu'on se bousculera, que chacun voudra te regarder, te prendre dans ses bras, te recommander aux dieux. On t'a raconté les cris de joie qu'on pousse à la naissance d'un enfant. On t'a dit la liesse, les coups de feu tirés en l'air, les tambours, la clameur des hommes qui fêtent la vie. Oublie tout cela. Si jamais un jour tu nais, de joie il n'y en aura pas. Mais l'inquiétude sur le visage de tous. Comme toujours, l'inquiétude. Ta venue au monde ne fera naître que cela. Tu penses souvent au jour de ta naissance. Tu l'espères, le guettes, y travaille. On t'a raconté les muscles qui se tendent jusqu'à se déchirer presque. La sueur, la tête renversée, les liquides qui coulent, s'échappent, se libèrent, sentent l'intérieur du corps et la viande. On t'a raconté qu'après venait la délivrance, mais si jamais un jour tu nais, de délivrance, il n'y en aura pas. On t'a dit qu'à la fin, il ne restait que les larmes, celles du nouveau-né qui sent pour la première fois l'air lui déchirer les poumons, et celles de la mère qui accueille son bébé, et tu essayes d'imaginer ce que cela peut être, cette sensation de naître, douleur intérieure, enveloppée de tant de joie. Mais si jamais un jour tu nais, de larmes, il n'y en aura pas. Cela fait bien longtemps que nous avons tout pleuré. Nos mères n'ont plus de larmes à donner. Tant de vies échappées du couteau. Tant de vies meurtries, des mille manières inventées pour nous persécuter. Les cris, nous ne les pousserons pas parce que cela fait longtemps que nous l'avons fait. Cris dans nos montagnes lorsque le monde nous chassait. Cris dans nos villages vidés d'un nuage de gaz lâché par les tyrans. Cris poussés lorsqu'on nous a appris que des puissants dessinaient sur des cartes des lignes qui nous sépareraient. Kurdes! Nous sommes, mais sur 4 terres, écartelés, Kurdes! tirés par chaque membre, d'aucun pays. Jamais. Si jamais un jour nous naissons, nous le ferons en silence. Et nos premières pensées indistinctes de nouveau-nés seront pour nos morts. Nous leur appartenons plus qu'au monde des vivants. Ce sont eux qui nous ont fait. Eux qui nous ont susurré des chants de montagne lorsque nous ne savions pas encore parler. Si jamais un jour nous naissons, n'espère pas de baptême. Les offrandes, les gestes sacrés, d'où veux-tu qu'ils viennent? Qui veille sur nous depuis des siècles? Nos ennemis uniquement,
baptisé. Il n'y aura que Zagros, Taurus et Candyle. Seules les montagnes sont nos alliés depuis le début des temps. Mais si jamais un jour nous naissons, tu sentiras l'évidence d'un accomplissement. Les crimes que nous avons subis et ceux que nous avons commis s'éloigneront, laissant un ciel lavé, des villes naîtront qui ne seront plus, des cimetières, des enfants qui n'auront plus au fond des yeux le voile des maudits. Alors il nous faudra décider de qui nous serons. Nous regarderons nos mains et nous nous souviendrons qu'elles ont tué. Il y a des photos en Arménie que les familles conservent en silence où nous sommes des bourreaux. Nous nous souviendrons que nous avons perdu notre sang parfois dans des luttes intestines. Nous regarderons nos pieds et nous nous souviendrons qu'ils ont saigné. Nos fuites, si longtemps, étaient nos seuls voyages. Nous regardons nos sœurs et nous nous souviendrons de leur jeunesse fanée. Si jamais un jour nous naissons, il nous faudra décider. Et prie alors pour que nous nous inspirions du ciel et que nous choisissions le grand banquet des étoiles, le multiple plutôt que l'unique, la main plutôt que le poing. Nous serons ce que nous avons toujours été. Innombrables et libres. Yézidis. Araméens. Sunnites. Chiites. Juifs. Nous sommes plus vieux que le monde! Et pourtant jamais tout à fait né. Un jour, et ce jour approche. Kurd ne sera plus le nom de l'exil. Ni de la résistance. Kurd sera le nom d'un pays. Il sera bon si nous les gardons les souvenirs de nos exils comme une règle de partage. Nous serons Kurdes de sang versé. Kurd comme une promesse à honorer.
Il y a d'abord ces noms qui sentent le grand vent et les embruns. Peupling! Cap Griné, Cap Blanc-Nez. Terre du Nord, aux trouées de lumière qui font valser les mouettes comme des cerfs-volants. Il y a d'abord ces noms Peupling! Bonang, Verkerk! qui sentent la friterie, les rires de bière. Jour de carnaval au ventre rond. Et puis, il y a celui-ci qui vous annonce Sangat, et les grilles apparaissent. La Frétin, la forteresse surgit d'un coup. Terrain quadrillé, tourelles et chiens de garde. Ils ont inondé des zones entières pour les rendre inaccessibles à vos pieds. Ils ont clôturé, barré, l'ombrillage sur le bas-côté de l'autoroute. Ils sont là, partout les signes de notre violence. Les abords de Frétin prennent des airs de mépris barbelés. Je me souviens très bien du moment où je vous ai vu. 4 ou 5 d'entre vous marchaient sur la voie opposée le long de l'autoroute. Et puis, je vous ai vus encore d'autres, mais les mêmes, devant la gare du centre-ville, puis place d'Armes dans une boulangerie. Vous achetiez un pain au chocolat pour 5. J'ai cru que la boulangère allait pester, vous demander d'aller manger ailleurs parce que vous preniez trop de place dans la boutique, faisiez des miettes, inquiétiez les clients. Mais non. Elle a souri. Et un vieux visage d'accueil que le Nord garde en lui parfois, derrière ses yeux gris. À Grande-Sainte, je me gare sur un parking devant des petits pavillons résidentiels. Classe moyenne qui vit des dimanches aux couleurs de jours de semaine, sans gras ni éclat. Ceinture serrée sur la peur tenace de perdre le peu qu'on a. J'ouvre le coffre et m'assois pour mettre mes bottes. Et je m'arrête. Sur les semelles, il y a encore de la terre qui vient de là-bas. Boue séchée depuis plus d'1 an, venue de Kavergosk, où les Kurdes syriens avaient trouvé refuge chez leurs frères irakiens. Elle est là, par paquets entiers. Elle a séché, changé de couleur, est devenue beige clair. Elle tombe par miettes et paquets entiers sur le parking de Grande-Sainte. C'est juste qu'il en soit ainsi. Elle est venue de loin, la pluie et la boue de Kavergosk pour finir ici, faisant le même trajet que vous, de la pluie à la pluie. Et puis j'entre dans ce qu'ils appellent un camp, mais qui ressemble plus à un terrain vague. Et à Grande-Sainte de naufrage, Dès le premier pas, la boue m'avale les pieds, souciant de la terre qui vous aspire. Lutte des muscles pour s'en extraire. le drapeau kurde flotte sur les tentes du camp, comme un hommage au pays quitté, comme le souvenir de leur fierté. On appelle ça un camp. Et c'est un terrain inondé de boue, sur lequel on a planté des tentes par grappes. Certains dans le petit bois, d'autres à découvert. Un dépotoir d'êtres humains.
tout baignant l'eau froide. Dans cette boue aux mille bouches qui vous avale les pieds, qui donne aux hommes des démarches chancelantes. Enceinte du naufrage, calvaire des égarés. Les chevilles s'accrochent dans les branches ou se perdent dans les amas d'ordures. Il faut sauter de palette de bois en palette de bois et l'hiver ne fait que commencer. Il gèlera la terre, transformera cette boue en croûte épaisse. Les arbres se casseront dans un bruit sec. Et ces milliers d'hommes feront des deux mains de petits halos de souffle pour se prouver qu'ils vivent encore. Le monde est loin déjà. Le parking derrière moi n'existe plus. Ni la voiture, ni rien de ce que j'ai laissé. C'est là pourtant, à 100 mètres à peine. Mais le camp se referme sur ceux qui y pénètrent. Grande, sainte de tristesse, détritus, amas de vie. Non, pas de vie. Les hommes n'en sont plus là. Traces, sales, souillés, immondes. On vit ici par réflexe, par rage. Des sacs de pommes de terre sont éventrés partout. Elles savent qu'elles ne seront mangées par personne. Elles germent lentement, avec tristesse, dans la boue. Des vêtements en pagaille posés, à même le sol pour faire un tapis sur lequel le pied puisse se poser. Chaque tente est une montagne d'affaires, un chaos de misère. Welcome to the jungle! Disent les plus jeunes que je croise avec un sourire bravache pour dire Oui, nous vivons comme des bêtes, mais nous oublierons. Seul contre la vie de demain, qui est là, dans les falaises blanches qu'on le voit le matin, en face, par grand jour de grand clair. Lorsque nous serons passés, nous tairons les temples montrés par le vent. Et vieillards peut-être. Il nous arrivera de frémir qu'en pensant un rat glisser dans nos draps. Mais nous rirons au fond, car cela voudrait dire que nous avons des draps. Welcome to the jungle. jungle d'hommes épuisés par les rafales de vent, jungle de toux, de fièvre, de raclements de gorge, jungle de peur qu'on ne dit pas. À qui pourrait-on que l'on garde pour soi? Jungle de fatigue. Car il faut travailler ici, sans cesse, se lever en pleine nuit pour planter les piquets d'attente. Heureux celui qui a un marteau, heureux celui qui fait partie d'un groupe. Il faut creuser la terre, surélever la tente, construire si l'on peut une baraque en bois. Il faut sans cesse donner de l'effort, jamais de paix. La misère n'en connaît pas. Souillure de vie de rien. Sourire de honte. Kurdes, Vietnamiens, Iraniens, Afghans, côte à côte, résignés, insensibles à la douleur les uns des autres. Car il faut tenir. Ne se préoccuper que de soi. Choisir un ami ou deux et se fermer aux autres. Prendre entre les autres. Grande, sainte, de honte. Sigie, la France, qui ne voit pas ses visages et ne leur offre que la boue. Grande, sainte, de colère. Sigie, l'Europe, qui se ferme comme une main peureuse. Je vous ai vu dans cette ville de tentes, de bois, de feux de camp. Khaled Jungle, Babel des pauvres, qui sans cesse croît, se défait, se reconstruit, au gré du vent, des arrivées, des ordres préfectoraux. Khaled Jungle, poussez-vous, et vous vous poussez. Débarrassez cette zone, et vous emportez comme des tranches d'escargot votre parda de rien pour le planter ailleurs.
Je vous ai vu dans cette ville, aux allées pleines, aux petits commerces improbables, où l'on vous soutire l'argent que vous n'avez plus. Carte téléphonique, vos yeux brillent. Riz, afghan, vos estomacs pleurent. Vous aimeriez retrouver le goût de vos mères, le temps d'un repas, mais cela a un prix. Et à Khaled Jungle, on ne fait pas crédit. Je vous ai vu. Et vous m'avez mené jusqu'à cette église. Un peu plus haute que les autres baraques et cerclée d'une palissade de bois. Sainte détresse des Érythréens. Je m'arrête. Je reste là. Et qu'est-ce que Dieu est venu faire ici? Une cloche pend devant la porte, on a habillé la façade pour Noël. Il y a donc des hommes, des femmes qui savent encore prier. Notre-Dame des jungles. Donnez-moi la force. Notre-Dame des jungles, faites que nous réussissions à passer. Sainte Mère de l'usure et de la honte. Sainte solitude d'Afrique au milieu des dunes. Merci d'avoir construit cette église la plus belle que j'ai jamais vue. Merci. Elle est le signe de votre dignité. Je n'irai pas y prier car je n'ai pas de Dieu. Mais oui, elle est le signe de votre dignité et d'un espoir encore en vous, malgré la crasse et l'usure du vent. Notre-Dame des jungles, veillez sur les tentes, les baraques, les désespoirs. Veillez sur la vie qui est là encore, s'accroche, lutte pour ne pas céder, résiste à la malnutrition, à la faiblesse, face au froid, aux fièvres et aux crachats. Notre-Dame des jungles, on vous brûlera peut-être demain. Les incendies prennent vite ici et courent d'une baraque à l'autre. À moins que les pelleteuses ne vous renversent lorsqu'elles leur ont décidé. Pourquoi devriez-vous survivre à tout? Pourquoi ne connaîtriez-vous pas le même sort que ceux qui vous ont construit? Peut-être ne serez-vous plus là lorsque je reviendrai, à moins que vous aviez existé. Notre-Dame des jungles, et cela ne sera pas oublié. Je m'arrête là, sans entrer dans l'église. J'ai poussé la bâche qui sert de porte. J'ai vu les tapis propres, les petites lumières chiches mais joliment agencées. J'ai vu l'autel où déposez vos espoirs. Je n'entre pas. Ne passe pas le seuil. Car je ne suis pas un des vôtres. Mais je dépose dans le sable mouillé par la pluie les mots que j'ai en moi. Si j'y, la France, qui n'a pas le courage de ses valeurs. Si j'y, l'Europe et mon âme d'avoir vu votre misère. Si j'y, un peu de d'où qu'il soit, car en ces terres, le mot frère a été oublié. Et lorsque les pelleteuses auront fait place nette, lorsqu'elles auront piétiné ce que vous avez patiemment construit, elles s'apercevront peut-être, mais trop tard, que ce sur quoi elles roulent, ce qu'elles tassent et font disparaître, c'est notre dignité.
زمان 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 هاي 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 هاي. Depuis des siècles, chaque pays a connu ses réfugiés. Grecs, Turcs, Algériens, Siciliens, Pieds Noirs. Ceux qui fuyaient l'Andalousie d'Isabelle la catholique. Ceux qui partaient en Israël. Les Libanais. Je viens de cette foule pressée par l'histoire, mais du temple de Delphes aussi, et de la grâce de ses gestes, et du silence du cimetière marin de Sidi Bou Saïd. Je suis fils de blessures, de contractions, mais de la vigne et de l'olivier. Nous sommes vieux comme le monde, héritiers de villes rasées, de peuples en mouvement, du désir fou de bâtir pour l'éternité, d'offrir des temples, des statues à ceux qui nous suivront. Nous sommes les fils de l'incendie. Et notre devoir est de contenir les flammes. Chaque fois, le même combat renouvelé. Les contenir pour qu'elles rayonnent, plutôt que de tout brûler.
vadem mavine zozan buhare Dorune vadem mavine zozan buhare Sereçiyatimni berfe tipi bakere Sereçiyatimni berfe tipi bakere Çardem sancıyandaki Kurdistan işte Çardem sancıyandaki Kurdistan işte